Du Christ notre rocher ont coulé les flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher. Ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher ont coulé les flots d'eau vive. Venez puiser vos sources du salut. Mon âme a soif de Dieu. Du Christ notre rocher ont coulé les flots vides. Venez puiser vos sources du salut. J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Du Christ notre rocher ont coulé les flots vides. Venez puiser vos sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. L'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher ont coulé les flots horribles. Venez puiser vos sources du Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Tu n'as pas retenu, ô Christ, le vent qui t'égalait à Dieu. Tu t'es chargé du joug de notre chair. Pour guérir les malades et panser toutes les douleurs. Gloire à toi. Oh, bienheureuse Madeleine.
sois comblé avec toi, par la gloire du ciel. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 48. Vienne sur nous ta miséricorde, comme sur toi, Seigneur, repose notre espoir. Vienne sur nous ta miséricorde, comme sur toi, écoute ceci, tous les peuples, prête l'oreille, habitants de l'univers. Gens de commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Ma bouche énonce la sagesse, et les murmures de mon cœur l'intelligence. Je tends l'oreille à quelques proverbes, je les source de la vie. Pourquoi craindre au jour de ma mort? La malice me talonne et me cerne. Eux se fient à leur fortune, se prévalent du surcroît de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son rachat, ni payer à Dieu sa rançon. Il est coûteux le rachat de son âme, sans effet pour toujours. Jamais il ne verrait la fosse, or il verra mourir les sages, périr aussi les fous et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure à leur chômage. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur voix on accourt. Troupeaux que l'on pâque aux enfers, la mort les mène paître. Au matin s'évanouit leur image, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu rachètera mon âme, des griffes des enfers. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort, il n'en peut rien importer, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme conservée le bénissait, et l'on te loue d'avoir pris soin de toi. Il ira rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs. Siècles, amen. Vienne sur nous ta miséricorde, comme sur toi, Seigneur, repose notre espoir. Psaume 79.
Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau. Toi qui trônes sur le chérubin resplendit, devant Ephraim, Benjamin et Manassé. Éveille, ô Dieu, ta vaillance, et viens à notre secours. Seigneur, Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Jusqu'à quand, Seigneur Dieu, Sabaoth, t'irriter de la prière de ton peuple? Tu l'as nourri d'un pain de larmes, abreuvé de larmes sans mesure. Tu fais de nous une question pour nos voisins, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur, Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Il était d'une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses des nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et de ses pompes, les cèdres de Dieu. Elle étendait ses sabots jusqu'à la mer, et vers le fleuve, elle poussait ses rejetons. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures? Et tout passant du chemin la grappille. Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth, reviens enfin, observe les cieux et toi. Visite cette vigne, protège-la, celle que ta droite a plantée. Ils l'ont brûlé par le feu comme une ordure, aux réproches de ta face ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais plus nous n'irons loin de toi, rends-nous la vie qu'on invoque ton nom. Seigneur, Sabaoth, fais-nous revenir, fais-lui de ta face et nous serons sauvés. Rendons-nous au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Vienne sur nous ta miséricorde, comme sur toi, Seigneur, repose notre espoir. Cantique d'Isaïe, page 276. Seigneur, aie pitié de nous, nous espérons en toi. Sois notre bras chaque matin, notre salut au temps de la détresse. À ta menace, les peuples s'enfuient, quand tu te lèves, les nations se dispersent. Le Seigneur est exalté, il trône là-haut, il comble Sion de droit et de justice. Ce qui fera ta sécurité, ce sont les richesses du salut. Sagesse, connaissance et crainte de Dieu, tel sera ton trésor. Voyez les héros se lamentent, les messagers de paix pleurent à les routes sont désertes, plus de passants sur les chemins. L'alliance est rompue, ses témoins sont rejetés. Personne ne compte plus, le pays en deuil de péril. Maintenant, dit le Seigneur, je vais me lever. Maintenant, je vais me dresser, je serai exalté. Oh.
l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 97. Je chanterai ta force, tu es l'éternel de mon amour. Je chanterai ta force, tu es l'éternel de mon amour. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut aux yeux des païens, révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur à terre entière, éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments. Au son de la trompette et du cor, acclamez le roi Seigneur. Gronde la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice, et les peuples en droiture. Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Du livre de vie de Jérusalem, au chapitre Moines et Monial. Ou bien tu seras moine au fond de ton cœur, ou bien tu ne le seras pas. Contemple le cœur transpercé du Christ. Il t'enseignera de quel immense amour Dieu t'a aimé. Laisse-toi, comme Marie, envahir par sa parole qui est un glaive tranchant, plus incisif qu'aucun glaive à deux tranchants. Que la parole de Dieu pénètre en toi jusqu'au point de division de l'âme et de l'esprit, des articulations et des moelles, jusqu'à juger les sentiments et les pensées de ton cœur. Et tu seras le secret de toutes choses, au-delà même de ce qui peut monter du cœur de l'homme. Là, en toi, l'Esprit scrutera tout jusqu'aux profondeurs divines. Le vrai moine, comme le vrai croyant, là au-dedans, dans le cœur, selon l'Esprit et non selon la lettre, il tient sa gloire non des hommes, mais de Dieu. Au cœur des villes, vis au cœur de toi-même, et tu seras vraiment moine au cœur de Dieu.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus expulsait un démon qui rendait un homme muet. Lorsque le démon fut sorti, le muet se mit à parler. Et les foules furent dans l'admiration. Mais certains d'entre eux dirent, « C'est par Belzéboul, le chef des démons, qu'il expulse le démon. » D'autres, pour le mettre à l'épreuve, cherchaient à obtenir de lui un signe venant du ciel. Jésus, connaissant leurs pensées, leur dit, « Tout royaume divisé contre lui-même devient désert. » Ces maisons s'écroulent les unes sur les autres. Si Satan, lui aussi, est divisé contre lui-même, comment son royaume tiendra-t-il? Vous dites, en effet, que c'est par Belzéboul que j'expulse les démons. Mais si c'est par Belzéboul que moi je les expulse, vos disciples, par qui les expulsent-ils? Dès lors, ils seront eux-mêmes vos juges. En revanche, si c'est par le doigt de Dieu que j'expulse les démons, c'est donc que le règne de Dieu est venu jusqu'à vous. Quand l'homme fort et bien armé garde son palais, tous ceux qui lui appartiennent sont en sécurité. Mais si un plus fort survient et triomphe de lui, il lui enlève son armement auquel il s'est fié et il distribue tous ceux dont il l'a dépouillé. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Celui qui ne rassemble pas avec moi disperse. Acclamons la parole de Dieu. Gloire à toi. Soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Arrache à l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis.
scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour des cœurs de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles, amen. Tu es saint, Dieu, tu es saint, fort, Dieu saint, immortel. Aie pitié de nous. Tu es saint, Dieu. Tu es saint, fort. Tu es saint, immortel. Aie pitié de nous. Ce n'est pas le bonheur cherche, mais toi, Seigneur, qui le prépare. Ce n'est pas le repos que je cherche, mais ton visage qui apaise mon cœur suppliant. Tu es saint, Dieu, tu es saint, fort, tu es saint. Nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Donne-nous
t'en suppliant humblement, Seigneur, à mesure qu'approche le jour où nous fêterons notre salut, accorde-nous une plus grande générosité pour nous préparer à célébrer le mystère pascal. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons